Bueno, por mi experiencia, cuando tú le das marcha a un motor, la aguja de las revoluciones se tiene que mover. Si no se mueve, eso significa que no hay señal de giro. Hay que checar el sensor del cigüeñal. ¿Qué estás revisando por ahí? Sensor del cigüeñal que esté conectado. Ok. Y si está conectado. Y si sí está conectado, ¿qué más tendrías que revisar? Voltaje de ignición. Ajá. Pero haya esa ya la corriente. checaste, ¿no? En la marcha, no. Ah, tú dices a la caja de fusibles. Sí. Vamos a quitar una bobina para checar primero si hay chispa. Ok. Quise quitar una bobina y ¡kabum! ¿Se desconchinfló? Sí, se quedó el capuchón adentro. Dale marcha, Iron. No hay chispa. Dale. Claro. No tenemos chispa. Ahora vamos a checar si hay gasolina. Ponle la llave, Iron. Aquí está la llave puesta. Quítala y ponla. Dale marcha. Quítala. Ponla. No. Eso es un truquito, poner la llave y se activa la bomba. Poner la oreja y aquí es más fácil darte cuenta si está jalando o no está jalando, Nunca lo había pensado. Son trucos de la vieja escuela. No traes chispa, Y no trae gasolina. no traes gasolina y tampoco traes bomba. O sea, no traes pues nada, güey. No trae nada, está mal. El aire nomás porque... Ocupo un relay. Ok. Por favor, quítale 5 minutos al contador. Porque no necesitas ningún relay. Tengo diagrama. No. ¿Quieres un diagrama? No. Usando la lógica, pero al mismo tiempo piensa en todo lo demás. Acuérdate que nosotros lo saboteamos. O sea, nosotros a propósito estamos haciendo que no encienda. Digo, para que se te abra ahí un poquito el panorama. Ay, Dios. El sensor manda la señal a la computadora. Hay que checar la computadora. ¿Vas a revisar la computadora entonces? Voy a revisar que esté conectada, que no esté siendo falso. Está desconectada la computadora. Vaya, ¿quién la habrá desconectado?